era paisano arranque, una milonga de Atahualpa Yupanqui. Y bueno, siempre me gusta poder compartir y tocar unas obras antes de la proyección de este trabajo. Un trabajo que es una mirada mía, una mirada desde un punto de sensibilidad. Como músico, como partícipe, como estar ahí de frente, como ver a un paisano, a un criollo del norte de Córdoba, guitarrero. Yo vengo del campo también y de trabajar en el campo, entonces estas historias, estos personajes, le tengo mucha afinidad, mucho amor. Así que pensé también, y en esta milonga, para tocar al principio, en estos paisanos errantes que andan por la patria. Y voy a hacer, no voy a tocar mucho tiempo porque así enseguida podemos pasar a la película, pero va a ser una introducción con música. Voy a hacer una chacarera que compuse en uno de los viajes, en el segundo viaje que hice a caballo desde Pergamino a Cerro Colorado, uniendo el lugar donde nació Yupanqui a donde está, donde descansa, con tres caballos criollos. Y después de la sumaría compuse esta chacarera pensando en el norte de Córdoba, este hermoso región cultural de nuestro país, con sus montes y también con sus problemas, que son el desmonte. En este momento estamos pasando un problema de que se lo están desmontando. Así que, pensando en ese monte y en los personajes del norte, esta chacarera se llama De Tranco al Norte. Al monte, cuando la tarde madura, me pellizcan las alforjas al tranco espinas de tuna. Siento que llora mi tierra, pocas veces se sonríe y agoniza en cada monte que le roban sin pedirle. Lleva su pico una ramita prendida que será punta del rancho de su nido copa arriba. Chacarera de la tierra, colorcito al piquillín, si te canta algún paisano que sea no más de aquí. Iba pariendo la piedra entre las huellas de un musgo, una florcita silvestre violácea de tallo verde. Será ramilleta en el tiempo si el sol no quema su entraña. Lo mismo que al hombre le pasa si la vanidad lo gana. El tiempo aprendió a esperar cuando el retraso es eterno. Lo mismo que el cóndor espera que su pichón alce el vuelo. Yo aprendí de los viejos la paciencia y el respeto, y aprendí a hacerme a un lado si no me queda el sombrero. Mi padre me dijo un día, vaya siempre en el sendero, que los que andan orillando fácil le rayan el cuero. Pronto se dará cuenta que de nada sirve lo nuestro si nos alabamos solitos y nada brilla por dentro. Pensaba en qué difícil la tiene el monte y el río para aguantar al hombre en su afán destructivo. Pensaba en aquel día en que el mundo cambie de dueño y así no volver a ver en la calle niños durmiendo. Lindo es ver a esa mocita zarandeando su pollera en el baile de su pelo se acunó esta chacarera. Una luna que alumbraba a don Pachi el guitarrero, hijo de la misma piedra y con raíces en su pueblo. Chacarera, bordoneada de una luz, guitarrita de madera y de acordes al revés. Chacarera de la tierra, olorcito al piquillín,
así podemos disponer de esta proyección. Está hecho con mucho esfuerzo, mucho sacrificio. Aquí estoy con Hugo, que es uno de los integrantes, el director de cámara, jefe de cámara. Levantá la mano, Huguito, ese que está ahí, compañero humahuaqueño, el Hugo. Así que bueno, les agradecemos mucho. Gracias Javier, gracias Laura, que están hinchados mucho estos últimos tiempos. Ya esta noche nos vamos. Así que bueno, me despido. Gracias a los amigos. Me lo veo a Carlitos. Gracias Carlos. Soy tu fans, guitarrista Laura Chupán y José Seña. Gracias amigos por venir hasta aquí. El trabajo de prensa de Silvia Majul. Anoche estuvimos en La Plata presentándola, también un concierto similar. Así que bueno, estamos muy contentos de poder traer este trabajo acá, que es el resultado de muchos años de trabajo. Tiene como 5 o 6 años de trabajo esto, totalmente independiente. Bueno, voy a hacer un malambo de Hualpa Yupanqui, Cruz del Sur. Muchísimas gracias.